Отец Евгений Шамбалов, Дмитрий Шамбалов. Коч Чингис Кимович, Зуун-Зуба. Отец Евгений Шамбалов, деревня Баяндал, Болот Дээгүүр, Абаза, Сибирь. Коч Чингис Кимович, город Артыш, Тыва. Уважаемые любители вольной борьбы, сегодня у нас в спортивном комплексе Ивана Ярыгина начались схватки чемпионата Сибирского федерального округа по вольной борьбе среди мужчин. Принимают участие восемь регионов Сибири. Число участников 180. Приехали самые сильнейшие борцы нашей Сибири. По результатам чемпионата Сибири будут разыграны путёвки на чемпионат России. Пожелаем нашим участникам хорошей борьбы. Опа, үндэр. Үндэр. Айлаа, айлаа, айлаа. Баһа үрөө, баһа үрөө даа. Я, че? Я, время! 10 секунд. Айда, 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 айда. Алло. Алар, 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 алар. Иван. Давай. Ама, одоо няна айда. Ама, ама, ама. Айда, айда, айда. Ал керек. Үндэр, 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 үндэр. Опа, иибэ ал керек, иибэ ал керек, иибэ ал керек. Иибэ ал керек, талашпа, талашпа, иибэ ал керек. Айда, айда, айда. Орто, опа, два балла. Синему Евгений Зимбаев. Представляет команду Республики Бурятия. Евгений, мастер спорта международного класса. Эгэлээ, эгэлээ. Эгээл, эгээл, түрүүлбэ. Оло, эдэ дёргойтод. Намтар хэрэг таашаа. Оло, Чудаев, түрүүлбэ, түрүүлбэ, Аюрбас, Чудаев. Оло. Ана, ана. Амада, амада. Түрүүлбэ. Гал, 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 крест. Крест, гал, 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 гал. Оло, чойбар, ожаа догойбар, ожаа дагыр. Оло. Амбре. Оло, оло, оло. Тиир дутуу, тиир дутуу. Тиир дутуу. Тиир дутуу, я, тиир дутуу. Тиир дутуу. Чистую победу одержал Оржап Артыш, Тыва. Родная Бурятия, Шомо Александр, Тыва. Шомо Александр, Тыва. Есть такой? Шомо.